Lapha eAida siyafamisha apha notata under iVambane farming. Otata bathenga ifama 2006 sasuke elalini sazapha. Sifamisha ngeBeef Master, South African Martin Merinos neBogoat. Yona goal ephambili kumapha engqondweni noba keke bengekayithethi siscaling into ebalulekileyo ubana sibe nescale. Iscale ke kukwanda ba zande izinto benenamba ebonakalayo ngoba ka unenamba ebonakalayo uyakwazi ukwenza nemali ebonakalayo. Njengoba besendishilo into yanditsala umdla sikhulu ukuthi sisuke elalini 2006 ndandisemncinci ndakhulela apha ndafunda ke Dodref ke esesisikolo samabhulu elaa xesha. Uthando le-agriculture liqale esikolweni e-high school ndandihlala ehostel ke sifunda ne-boys ezimhlophe zinefama ke sinento yomane ngezo weekends simane sisiye efama kuyolotywa uthini and kawubona ke igusha umane uzibona every weekend uncameke nawe ude uzithande. Then ke uthando laqala apha then laza endlini kuba sezikhona izonto. Ufunda i-agriculture ndiyenze eGrootfontein eMiddelburg. Ndabona ba awunoyenza lento ngemvile okanye ngesintu kawufuna uba commercial funeke ufunde and ke kawufundile wazi nento ubungenozazi kuba awufundanga. Ndafunda eGrootfontein ndafumana internship eTzitsigama kwi-dairy farm. Kulapho ke ndifunde khona ngepasture nge-nutrition namayeza. Sasinikwe i-Nancy extension ba renewishe i-contract. Ndabona uba apha sivuka u-3 every day na ngeSunday for le mali and usebenzele omnye umuntu yena uyatyeba wena le mali igqiba in 2 days kanti lento ikhona endlini. Lo myalezo niwuphathelwe liSebe lezoLimo.